Matayi chapita wa makumi abiri ni mwanda mukulu. Jituku ja dikishe dimane kupita. Pachacha jituku ja kumpala dia lumingu. Maria wa Makadal ni Maria mukwabu. Kufika bubwa kumona lukita. Jaka mubulobo kuzakala bikoli. Mwanjelu wa maweja nangila kutuluka mujulu. Kubunguluje jubo jivwa kulukita kuluseka kusombabu. Mwanjelu wa uvo ukenga bumwelo wa mvuli. Bilambe biende bivo bitoka to bundanda. Basalayi bavo balama lukita. Kukwachika bubo kuzakala kufo chipuku. Ke mwanjelu wa ukwambila baka jina. Kanu chinyito njimumanyene nuji nukeba Yesu uvo bubapopele pamuchi muchamakana kena pato ukaji mubike kubafa muvoye mwambe kanu monayi mwaba uvo chitalu chene na nkunu ye Lukasi nwambila balonyi bendene ukaji mubike kubafu uji unujanshijila mu Galileya ke mwaba unwaya kumumwena kenchimvwa nebwa kunwambila bakumuka lukasa kulukita nilisanga jinene kabili nibo munda tente kuyo bulubilu bakumanyisha balongi ba Yesu bwalo abu jagama Yesu kusamba kena nabo wambane bupole bwikala nenu kusema ne bupho bwibinene kumuvukile kumakasi kumukukwili Yesu kubambila ne kanu chinyito nuye nwambila bana betu bwakuyebu mu Galileya ke mwayebu kumwena bachivo bakajibaya munjili basalayi bakwabo balami balukita kufika bumuchimenga balondela banfumu babatwanga jibyonsu bivo byenzeka nango banfumu babatwanga jini bakulu kudisangisha kufunga budi bwa kubwejila basolayi kubafeshe bumaguta abungi babambile ne nenu jadikene balongi bende mbafike mundankulu kuibabu chitalu chende patuvo balali tulu kadifi kala mulomboji wajitunga mumvu bwalwabu netu yukile nende bwakanuza chishi basalayi bavo banga tamaguta kwenza bumuvo babambila bene Yuda badi balondelanga na bwalwebu nangu tone kulelu balongi ba Yesu diku minumwa kuyo mu Galileya pamugo na uvoyi mubambile pavo bamumona bavo bamukukwili kadi bama bakudibu bachivo bela kana ke Yesu kusema na pabwipi nabo ubambila na vidi mukulu mumpeshe bumfumu bonsu mujulu ni pabuloba nenkunu yo kudi bantu babisamba byonsu nubenza balongi banyi nubato mumayi mujina ja tatu ja mwana ni ja nyuma mwimpe nubalomesha kabidi mwakukumbesha byonsu bimvo munwambile manyayine memene ngikala nenu matuku onsu toni kundekelu kwa bijimu